26 maja wspominamy świętego Józefa Ciangsongjib, męczennika. Józef urodził się w 1786 roku w Seulu w rodzinie pogańskiej. Pracował w sklepie zielarskim, był dwukrotnie żonaty i dwukrotnie szybko owdowiał. Nie wiemy, czy posiadał dzieci. W 30 roku życia Józef zaczął poznawać chrześcijaństwo i wiarę katolicką. Nie mógł uwierzyć, że Pan Bóg tak się uniżył, że stał się człowiekiem z miłości do człowieka. Trudno mu było przyjąć prawdę wiary o wcieleniu Pana Jezusa. Te tajemnice były dla niego tak niezrozumiałe, że odwrócił się od poznawanej dopiero co wiary katolickiej. Jednak dzięki pomocy jednego z przyjaciół, który był katolikiem, Józef przyjął te trudne dla siebie tajemnice wiary. Dużo czasu poświęcał na modlitwę, lekturę Pisma Świętego, medytację. Swoją pracę ograniczył tylko do tego, aby wystarczało mu na utrzymanie. Pytany o to, mówił, że rezygnuje z bogactwa ziemskiego, wybierając wartości duchowe. Po 22 latach przygotowań, w kwietniu 1838 roku, Józef został ochrzczony. Stał się wiernym i gorliwym katolikiem. W czasie prześladowań kościoła w Korei został aresztowany 18 maja 1839 roku. Wielu przyjaciół namawiało go, by wyrzekł się wiary i odzyskał wolność. On jednak pozostał nieustraszony i jeszcze w więzieniu uczył katechizmu innych. Szef miejscowej policji domagał się od niego, by wyparł się wiary w Pana Boga. Józef wytrwał w wierze, mimo że był ciężko pobity. Zmarł w Seulu, w więzieniu, 26 maja 1839 roku. Miał 54 lata, a dopiero od 13 miesięcy był katolikiem i członkiem Kościoła katolickiego. Został beatyfikowany przez papieża Piusa XI 5 lipca 1925 roku, a kanonizowany przez świętego Jana Pawła II 6 maja 1984 roku w Seulu. Módlmy się. Wszechmogący Boże, dla chwały swojego Kościoła dałeś zwycięstwo w męczeństwie świętemu Józefowi, który upodobnił się do Chrystusa w jego męce i śmierci. Spraw, abyśmy wstępując w ślady męczennika, osiągnęli radość wieczną. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.